kabar teman-teman semua? Semoga baik, sehat, penuh berkah bersama keluarga tercinta. Dan apapun kondisinya, kita harus selalu bersyukur. Teman-teman, pagi-pagi kok sudah hujan. Ini memang musimnya hujan ya. Ini sebetulnya ini tanggal 14 Februari itu kan ada pesta besar ya teman-teman ya. Tapi ini pagi-pagi sudah hujan guys. Ini mau siap-siap tapi kok hujan, ini piye carane nanti ke tempat pesta rakyat ya teman-teman ya. Tak liatin tuh di depan hujan. Ini juga tes. Wis aku tak ini aja wis godok jagung. Bentar. Ini tadi sudah satu nih, tak kupas kulitnya sebentar guys. Tak godok itu guys, jagung, ini jagung. Bagi dua. Sebentar. Udah? Apa banyak kan? Oh, sudah.
Cuci piring. Jadi malah tidak terang-terang. Sudah agak terang loh. Dipindah sini. Ya. Oh. Dia manggil-manggil. Oh. Dapat itu, guys.
Oke teman-teman, sampai di sini dulu videoku kali ini. Terima kasih banyak yang sudah nonton dari awal sampai akhir. Terus dukung channelku dengan cara like, comment, share, dan subscribe ya. Selalu tunggu video terbaru dari kami. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.